пар танцавалі ў гонар аднаго з галоўных хрысціянскіх святаў — Святой Тройцы. Спецыяльна для балю тут, ля храма святых благаверных князёў Пятра і Фяўроні, у новым мікрараёне Вясёлкавы прыстасавана пляцоўка пад адкрытым небам. Арганізатары балю пастараліся адпавесці ўсім традыцыям. Паланэз распачаў цырымонію. Ідэя правядзення ў Пінску траецкага балю праваслаўнай моладзі належыць настаяцелю касцёла святых благаверных князёў Пятра і Фяўроні айцу Аляксандру. Готовились, ну, совместными усилиями. У нас три хореографа являются нашими прихожанами. Мы собрались, обсудили этот вопрос, ну и решили не откладывать в долгий ящик. 2 месяца готовились, мы встречались, репетировали, учились основным навыкам танца, потому что люди все без образования, не профессионалы. Ну, тем не менее, у нас, мне кажется, получилось. Контрданс, павана, фарандола, харэаграфічная спадчына розных эпох была прадстаўлена удзельнікамі балю. Старэйшыя, падрыхтаваныя і маленькія, зусім без досведу ў танцавальнай справе. Удзельнікамі траецкага балю змаглі стаць усе жадаючыя. В этом году у нас 15 танцев. Я думаю, с каждым последующим годом будет увеличиваться количество танцев. Ну и жанр тоже будет меняться. Сейчас он более такой сжатый. Все-таки мы опираемся на старинные танцы. Это полонез, это павана, это вальс, ну, основа наших танцев. Ну, а там будем развиваться. Першы траецкі баль прайшоў маштабна. Атрымаць асалоду ад яркага танцавальнага свята прыйшлі сотні пінчукоў. Просто нравится, очень прекрасно и хорошо, что много людей все это приобщаются, видят и детей наших, и общаются люди, встречаются и так далее, знакомыми. Очень прекрасно. Чувствуется радость, радость от праздника, от того, что много людей собралось, что все вот так вот с хорошим настроением, с хорошими эмоциями здесь друг с другом делятся. Слава Богу! Очень красиво, очень невероятно. Впервые такое. А вы сами не участвуете, нет? Нет, моя дочка участвует. Мінская, Гомельская, Гродзенская. Сёлета ў спіс тых, хто вырашыў такім чынам аб'яднаць праваслаўную моладзь горада, далучыўся і Пінск. І сёння яго арганізатары ўпэўнены: траецкі праваслаўны баль абавязкова стане традыцыйным. Марыя Кобец, Людміла Салзна, Аляксандр Дьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».